cerita. Deng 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 deng. Malam pesta. Kita paling single Spija. Sudah Spija macam Ramli Sarip. Oh, boleh buat event di sini. Ada yang suara yang macam account yang macam laki-laki itu kan? Sita, itulah Sita. Siapa bilangnya namanya? Tak ingat sudah. Oi, nama saya Abdul apa tuh bilangnya? Oh, ini tempat makannya. Ita. Kakak, kita sampai sudah. Iya, berhabis kakak Tutun. Sekali mama coba tidur. Iya. Guys, untuk pengetahuan semua, kita sekarang sudah selamat sampai di Putri Nabalu untuk singgah makan sekejap sebelum kita menuju ke Kundasang War Memorial Park. Kita singgah dulu lah sekejap makan di Putri Nabalu, berehat sekejap makan. Penat nih, jauh nih jalan daripada Sendakan. Untuk pengetahuan semua juga, pada musim ini adalah musim selepas PKP, yaitu dalam bulan Ramadan. Masa ini kita masih baru selesai PKP dan kita berpeluang untuk bercuti bersama keluarga dan mengambil kesempatan ini untuk datang ke Kundasang untuk menyambut hari jadi bapak saya di masa ini. Oke, teruskan menonton untuk kisah episode kali ini karena cerita kali ini adalah cerita yang sangat menarik dan mungkin boleh menjadi satu panduan untuk kita mengimbas kembali sejarah negeri Sabah di bawah pendudukan ataupun penjajahan Jepun. Semasa itu kita diperintah oleh British dan kita harus terima hakikat bahwa kita diperintah dan dijajah di masa tersebut dan banyak yang terkorban. Sama-sama kita terus saksikan video ini untuk Kundasang War Memorial Park, untuk kisah sedih peperangan yang mengorbankan begitu ramai nyawa. Ya, bersama dengan Hana. anak buah saya, Hana. Hai. Sudah. Ya. Tulis nama kah? Nih, kau paling laju menulis, tulis. Jangan begitu. Mas tuh nanti kalau mau ke lantai. Sabate. Sabatehan melanja. Apa sejarahnya nih Pak? Coba Pak cerita Pak. Di depan ada dia punya Oh. Abang tuh mau video Pak, ada Pak. Ambil video nggak? Sosis Lemba yang itu. Bapak lah. Bapak kan sejarawan. Bapak kan komando. Itu nama gaul. Cerita lah Pak. Sini. Aku lagi mau foto. Tadi akan di depan Pak. Heran.
di situ dia punya sejarah. Oh. Oke, kita sudah selamat sampai di info center Kundasang Memorial Park, di mana di sini saya memperlahankan letak video saya untuk Kundasang War Memorial Park ini, karena di sini terletaknya info ataupun segala maklumat yang Anda perlu tahu tentang sejarah peperangan ataupun tahanan perang di mana kita telah tewas, yaitu British dan Australian soldier is losing to Japanese, so they was taken from Sandakan to Ranau. As you can see, this one is in Sandakan, at Sandakan, Taman Rimba Batu Tujuh. Tapi saya akan buat cerita tentang Sandakan Memorial pada episode yang akan datang. Tapi pada episode kali ini kita akan cerita pasal Kundasang. Tapi dia ada kaitan sebenarnya, karena perjalanan askar yang terkorban ini adalah daripada Sandakan menuju ke Kundasang. Seperti yang Anda lihat, perasmiannya di Sandakan dia ada pada 15 Agustus 2010, ya. Oke, ini adalah sejarah dia. Apakah yang sebenarnya terjadi? Anda kena datang ke Kundasang War Memorial Park ini untuk melihat sendiri. Apa yang saya record di dalam video ini hanyalah sedikit jika dibandingkan Anda datang ke sini dan Anda lihat sendiri ke Kundasang, visit Kundasang, see our own history, belajar sejarah kita. Story of the Man of Sandakan. Okay, Captain Lionel Matthews telah dipukul dan dibiarkan berlapar selama beliau ditahan oleh askar Jepun di dalam siasatan organisasi keselamatan di Sandakan. Beliau menolak untuk bekerja sama dan dihukum di Kuching pada 1944 Mac. Salah satu mangsa korban peperangan. Seterusnya, Gunner Eric Fuller dan Corporal Kenneth Mould escape semasa percobaan pertama daripada Sandakan menuju ke Kundasang, yaitu pada Februari 1945, di mana Mould telah ditembak di siku dan berjaya meloloskan diri. Mereka telah diberikan makanan dan diselamatkan oleh penduduk setempat dan hidup. Ini adalah 2 orang askar yang berjaya melepaskan diri yang hidup di masa tersebut. Tidak ramai ya yang hidup, yaitu sebanyak 6 orang sahaja yang berjaya hidup semasa escort perjalanan itu. Seramai 2.400 yang hidup hanya 6 orang. Dan seterusnya, Lieutenant Roderick Wells, Anda seperti boleh baca sendiri, telah ditangkap dan dijatuhkan hukuman mati pada Februari 1944. Namun beliau tidak dihukum, tetapi dihantar ke Singapura, di mana beliau telah dipenjarakan selama 21 bulan secara kejam dan bebas pada Ogos 1945. Merupakan salah satu daripada beberapa orang yang terselamat
sempena penjajahan Jepun di Sandakan. Ya. Lebih kurang begitulah translationnya dalam bahasa Melayu. Seterusnya, Private Richard Murray telah mengambil ataupun mencuri stok makanan Jepun yang disimpan secara perlahan-lahan untuk dijadikan bahan makanan sementara planning untuk melarikan diri. Namun pencuri tersebut telah diketahui oleh pihak Jepun. Beliau menjadi orang yang bertanggung jawab dan telah dijatuhkan hukuman bunuh, dibuang ke dalam lubang bom, dibiarkan sehingga mati. Private Richard Murray. Seterusnya, Gunner Albert Clary berjaya hidup dan melepaskan diri menuju ke dalam hutan semasa tersebut, namun ditangkap oleh pihak Jepun dan dipukul, ikat selama 11 hari, dipukul, diludah dan diberikan minuman air kencing kepada beliau sebagai contoh kepada yang lain supaya tidak melarikan diri. Di mana ketika dia telah hampir mati, dibenarkan untuk melepaskan beliau. Namun tidak berjaya. Beliau telah meninggal juga di tempat tersebut dan diingat di nama beliau ada terletak di Memorial Park Kundasang ini, ya. Salah satu tragedi kejaman pihak Jepun. Ya. Anda lihat sendiri. Rekamannya agak slow karena saya ingin Anda membaca sejarah dia satu persatu secara jelas. Sekurang-kurangnya Anda mendapat gambaran apa yang ada di Kundasang Memorial Park, ya. Seterusnya, The Prisoner Story. Story Sandakan Prisoner of War, pengisahan kem tahanan perang Sandakan. Ya. Ini adalah satu sejarah Sabah yang orang bilang boleh dikatakan sangat tragik. Agak menyedihkan, tragik, dan harus diingat selalu. Semasa Perang Dunia Kedua di antara tahun 1942 dan 1943, di pendudukan Jepun ini lebih kurang 2.700 askar Australia dan British tahanan perang daripada Singapura dihantar ke Sandakan. Dan di antara mereka yang merupakan berpangkat, yaitu sebanyak 300 orang sempat dihantar ke Kuching dan 2.400 digunakan sebagai buruh kasar untuk membina military airstrip, yaitu tempat kem tentera. Pada awalnya mereka dilayani dengan baik, diberikan makanan, namun di akhirnya mereka telah diderah secara kejamnya. Dan karena di saat itu adalah pada tahun 1945, askar British telah menang dan mereka telah berusaha, Jepun telah kalah masa itu. Mereka mengeskort 2.400 ini menuju ke Kundasang. Oke, di sini kamu lihat sendiri cemetery contain the great, mengundangi adalah kuburan askar Australia dan British yang berjaya dijumpa di kawasan Sandakan sepanjang perjalanan menuju ke Ranau. Oke. Di sini kamu lihat sendiri begitu ramai yang terkorban sepanjang perjalanan 265 km daripada Sandakan ke Ranau. Begitu banyak kubur-kubur yang dibina yang menjadi satu mercu tanda betapa
tragisnya kejadian ini. Ya. Seterusnya, ini adalah 3 orang Australian yang berjaya melarikan diri, escape di dalam perjalanan tersebut, yaitu daripada gambar ini kita lihat sendiri ada yang terkorban juga dikubur ataupun dikebumikan oleh penduduk setempat. Namun 3 gambar yang di atas ini merupakan private shot warrant officer ini, yaitu 3 orang yang berjaya melarikan diri. Anda lihat sendiri nama beliau, Private Shot, Warrant Officer Stripwich, and Private Botterill. Oke, adalah orang yang berjaya melarikan diri dalam perjalanan ini, escape daripada 2400 ini yang berjaya melarikan diri. Ya, Anda lihat sendiri. Wooden cross erected by local Chinese over the grave of Australian who was shot trying to escape one of the dead march approximately 12 km from Sandakan, POW camp. Di antara Januari dan Jun 1945, 500 prisoner mati sepanjang 3 perhentian, yaitu dipanggil perhentian maut daripada Sandakan menuju ke Ranau. Makanan adalah sangat terhad, begitu juga perbuatan di mana mereka begitu tersiksa dalam perjalanan ini. Yang tidak boleh mengikut akan dibunuh ataupun dihukum, sehinggalah mereka telah ramai yang mati disebabkan oleh sakit. Ya, Anda baca sendiri, Anda lihat sendiri sejarah dia, datang kemari ke Kundasang War Memorial supaya baca sejarah dia. Ini adalah kisah-kisah hero tempatan yang banyak membantu sepanjang 3 perhentian maut tersebut. Mereka sempat singgah di antara Sandakan, Ranau, dan Kundasang. Mereka singgah di satu camp lagi, yaitu dipanggil Camp Paginatan, yaitu tempat perhentian di mana orang kampung di sini banyak membantu. Anda baca sendiri, Anda lihat, baca yang saya perlahankan rekamannya agar Anda, yaitu Kulang, the orang kaya, village headman that living Paginatan, kawasan di antara Sandakan, Paginatan, dan Kundasang. Seorang budak yang berumur 9 tahun, Balabiu, yang selalu datang ke camp tersebut memberi makan kepada penduduk ataupun bukan penduduk, tahanan perang tersebut. Oke. Ini adalah Bariga yang tinggal di daerah Ranau, yang berjumpa dengan 4 orang, Shot, Botterill, dan Moxham dan Anderson, semasa mereka melarikan daripada escort tahanan perang tersebut dan menyelamatkan mereka, memberi makan dan menyimpan mereka di dalam rumah untuk sehinggalah tamat perang. Kopral Abir, oke, yang terkorban dalam perjalanan tersebut, yang dihukum bersama dengan Captain L.C. Matthew karena membantu asis Australian POW semasa disendakan. Diinterview oleh Australian British Reward Mission. Ku Kim Cheng adalah salah seorang lokal yang memberi sokongan padu kepada pihak British dan Australian dan telah dihukum bunuh pada 27 Mei 1945. Ini sangat sedih ya cerita dia. Kalau kamu datang sini, kamu tengok nih, memang sedih lah. The local story. Sangat sedih. Semasa pendudukan tersebut, Sabah berada dalam keadaan ketakutan
lelaki tempatan telah dipaksa untuk menyiapkan proyek-proyek buruh Jepun dan mereka dibiarkan mati begitu saja. Ya. Itu ramai yang terkorban semasa pemerintahan ataupun pendudukan Jepun di Sabah. Lebih kurang 16% populasi Sabah telah dibunuh semasa pemerintahan tersebut. Penjajahan Jepun pada masa itu. Oke. Anda lihat sendiri gambar ini. Ini datuk moyang kita. Kita punya generasi dahulu yang begitu bersusah payah semasa di pendudukan atau penjajahan Jepun ini. Anda kena datang sinilah. Anda kena tengok sendiri gambar-gambar ini. Malay, Chinese, orang Jawa, perempuan, kanak-kanak. Semasa tentera bersekutu sampai pada Oktober 1945, beginilah gambarnya yang telah digunakan sebagai buruh kasar yang tidak berbayar oleh tentera Jepun. Ya. Mereka dipaksa kerja 24 jam selama pemerintahan Jepun pada masa tersebut. Sangat mengharukan dan menyentuh hati kita. Begitu tersiksanya kehidupan mereka semasa penjajahan Jepun. Ya. This is a true story, true event. What we see is the truth. There's no faking picture. This is happening in our history of Sabah. Ini sandakan Memorial Park nih yang akan saya buat pada part 2 nanti. Saya akan kemari. Cuma pada kisah kali ini kita tidak cerita pasal sandakan, kita akan cerita kisah ini semasa video yang akan menyusul nanti. Ini terletak di sandakannya War Memorial Park nih. Anda boleh lihat sendiri di mana permulaan tragedi ini. Terletak di Taman Rimba Batu Tujut, 11 km daripada Bandar Sandakan, merupakan tragedi kematian dan kekejaman sebanyak 2.428 askar Australia dan British yang menjadi tahanan perang di Sandakan POW Camp. Dan hanya beberapa orang yang hidup, dan seramai 2.400 ini dalam 6 orang saja yang berjaya hidup, dan selebihnya telah mati ataupun terkorban di dalam Kundasang prisoner ini, ya, kem tahanan Kundasang. Oke, dengan itu kita terus ke dinding yang seterusnya untuk melihat gambar-gambar lama ini. Ini adalah kisah tentang memperbaiki heritage kita yang telah rosak, ya. Yang episode kali ini adalah gambar askar kita, the North Borneo Volunteer Force, askar sukarelawan North Borneo, Borneo Utara. Anda lihat sendiri gambar ini. Allied Singapore Command, maksudnya ini adalah askar bersekutu Singapura. Anda lihat sendiri. Masih tulisan tangan, tulisan lama. Sainan original Queen Elizabeth II. Yes. Tanda tangan Elizabeth, our Queen for England. British Empire. Gambar ini diambil pada 30 April 1955, merupakan Queen Elizabeth pada masa tersebut, ya. Merupakan majalah yang digunting dan ditampal di frame yang cantik ini pada 30 April 1995.
sekarang ingat tahun berapa sudah? Tahun 2020. Berapa tahun telah berlalu dan saat ini Queen Elizabeth masih hidup, ya. The Order of Australia. CV Charuruk, CV Charuruk nih adalah orang yang bertanggung jawab restore ataupun memulihkan Kundasang War Memorial Park ini. Dia adalah orang yang bertanggung jawab. CV Charuruk adalah orang yang bertanggung jawab menghidupkan ataupun memajukan semula restoration of the facility, the building, our own heritage. Anda mesti ingat orang ni yang inilah gambar dia. CV Charuruk yang sangat berjasa kepada negeri Sabah. Kalau bukan beliau, maka dengan itu tidak adalah Kundasang War Memorial Park yang secantik sekarang ini. Asal dia tidak cantik, saya akan tunjukkan gambar dia tidak lama lagi. Anda lihat sendiri. Oke. 800,000 work of love. Anda lihat sini. It took almost all his retirement saving. But Thai born CV Charuruk. Beliau adalah orang Sabah tapi berdarah Thai yang telah berjanji untuk memajukan Kundasang War Memorial, di mana beliau menghabiskan hampir keseluruhan duit beliau untuk restore original glory. Lihat sendiri. Anda baca sendiri. Bukan senang ya untuk restore balik nih, kita bukan benda yang mudah. Anda baca sendiri sejarah dia macam mana. Namun untuk pengetahuan semua, saya juga akan CV Charuruk ini adalah orang yang bertanggung jawab menjadikan War Kundasang Memorial Park ini menjadi seperti sekarang. Ini adalah surat-surat penghargaan daripada Australian government, British government yang menghargai jasa-jasa beliau. We congratulate okay. Anda baca sendiri tulisan ini. Thank you for restoring in this place in 1999. It was only a bricks, walls and emptiness. Now it was place of wonders. Dear Mr. CV, 6 March 2013. Sebenarnya War Memorial Kundasang telah siap pada 2011 dan dibuka kepada awam. Anda lihat sendiri keadaannya sebelum dibikin. Ini merupakan tempat tahanan prisoner of war daripada sendakan yang dibawa ke sini. Namun keadaannya sangat teruk pada masa tersebut. Anda lihat sendiri sebelum di restoration yang seperti sekarang ini, dia sangat-sangat teruk. Namun kita harus memberi penghargaan kepada CV Charuruk, our Sir CV Charuruk. Thank you very much for our own heritage. Jasa kamu tidak dapat dibalas. Kalau bukan kerana beliau, kita tidak akan ada satu tanda ingatan tentang kejadian tragedi ini. Take a lot of hard work, a lot of money to restore this camp tahanannya, this prison. Just do it. Anda lihat sendiri keadaannya sangat teruk pada masa tersebut. Namun di video ini saya akan tunjukkan keadaan dia sekarang ini, ya. Ini adalah penghargaan daripada sekolah-sekolah yang datang kemari untuk melihat. Ini adalah siapakah dia? Ini adalah orang yang penduduk tempatan yang berjaya menyelamatkan, ataupun orang bilang hero lokal, hero tempatan yang menyelamatkan mangsa-mangsa perang yang telah datang ke tempat
beliau, dan beliau merupakan orang yang masih hidup pada saat ini. Ya, ini sejarah dia. Ada tadi saya tunjukkan di previous, saya tunjukkan siapa dia nih. Dia ceritakan macam mana kisah dia selamatkan. Anda kena datang sini karena rekaman ini ada yang tidak berapa clear, tidak dapat. Kalau saya sambung kasih slow lagi lebih lama. Jadi saya cuma bagi lihat. For 6 days, pada 6 hari mereka datang untuk makan. Namun pada hari ke-7, Anda lihat sendiri situ mereka telah kehabisan makanan, ya. Penghargaan daripada sekolah, daripada semua lapisan masyarakat kita. Begitu banyak sijil-sijil penghargaan. Anda lihat sendiri, sangat simple namun sangat bermakna kepada kita semua. Ini adalah orang-orang yang berjasa kepada negeri kita, kepada Sabah. Kita hargailah sejarah kita, asal usul kita, moyang kita, keturunan kita semua. Ya. Anda lihat sendiri. Cerita tentang Kinabalu, Kundasang. Saya minta maaf sekiranya rekaman saya ini ada kekurangan dia, ada kelemahan dia, namun saya coba buat yang terbaik. 2428 adalah angka yang terkorban dalam perjalanan tahanan perang daripada Sendakan menuju ke Kundasang, ya. Allied servicemen perish for how much? For how much? 2,428 people is dead during this death march, ya. You can see a tragic past. Benda ini sangat sedih, sangat menyentuh hati. Di sini Anda lihat bendera Australia dan British sendiri semasa penjajahan ataupun pemerintahan kita di negeri Sabah yang telah diperintah oleh British pada masa tersebut. Banyak kisah-kisah daripada newspaper yang menyatakan tentang kisah ini, dan Anda lebih banyak membacanya. Sekiranya Anda datang kemari, Anda boleh lihat sendiri. Oke? Tapi Anda jangan risau, di dalam description tentang video ini saya akan nyatakan Wikipedia tentang War Memorial Park yang saya dapat daripada Google, yang akan saya masukkan ke dalam untuk kita punya tatapan, ya. Supaya sekiranya kamu ingin tahu di mana lokasi dia, sejarah dia daripada A sampai Z, buku apa yang menceritakan tentang kisah peperangan ini, Tajik ini, kamu boleh datang sendiri. Japanese Sorry for War Atrocities. Ini adalah tempat simpan peluru magazine, ya, masih lagi disimpan di sini, milik British. Begitu juga dengan yang ini, yaitu peti senjata, maintenance fund, bukannya adalah peti duit, masih dulu punya, masih disimpan di sini, ya. Barang klasik, museum. Dan ini adalah peta di mana berjalannya ramai 2.428
tahanan perang daripada Sandakan menuju ke Ranau. Trek dia dari mana laluannya Anda lihat sendiri di sini. Begitu jauh. Australia tragic but proud. Here, heritage. Yes, can see here. Kajian yang telah dibuat 30 days March, September, April, June, November, February is alright. It's only rain from morning till night. All the rest with 30 tones without a single day of sun. And if any man have 32, they have a bloody raining too. Mereka tidak melihat, cuma hanya hujan pada masa tersebut dan memang sangat menderita. Sangat sedih kisah ini. Ya, jika kita ada satu orang produser yang betul-betul hebat, buatlah cerita tentang film deh. Will be amazing story of Sabahan history. Dulu saya heran kenapa ramai orang Australia, orang British datang ke Sabah, terutamanya Sandakan. Mereka selalu datang mesti dan menuju ke Taman Rimba. Rupa-rupanya inilah sejarah dia. Kenapa cucu cicit masih ingat sejarah moyang mereka? Karena ini sejarah mereka di sini. Kenapa kita sebagai rakyat Sabah tidak ingin menjadikan ini sebagai satu history, cerita? Kita boleh buat film tentang ini sebenarnya jika kita boleh. Maka ceritanya akan menjadi satu kisah yang sangat hebat. Anda baca sendiri. Statistik Australia punya tahanan 1787, British punya 641, yang hidup cuma 6 orang, yang mati sebanyak perjalanan tersebut 1047, mati di Sandakan 1381, total of PO of Sandakan camp 2434, yang mati adalah 2428. Ya, sangat sedih bos. Ramai yang terkorban. Anda baca sendiri sejarah dia, Anda lihat ke sini. Ini adalah last man from Sandakan, 6 out of 2434 yang masih hidup. Dan ini diambil Owen Campbell, dead March survivor 1916 and already died on 3rd July 2003. The last survivor. Ini adalah cerita dari sini. Kalau kamu baca, kamu boleh baca di sini. Saya perlahankan cerita dia supaya Anda boleh baca sendiri. Ya. Anda boleh pause dan baca. Dia ceritakan kesengsaraannya. Namun dia berjaya escape. Berjaya escape. Anda baca sendiri. Campbell. The last survivor yang hidup sehingga tahun 2003. Beliau menceritakan semua kisah dia di sini. Oke guys, untuk pengetahuan semua, taman di dalam ini dibahagikan kepada 4, yaitu kepada pihak Australia dan British. Dan untuk yang sebelah kiri yang akan saya tunjukkan sebentar lagi adalah tugu tempat peringatan kepada warga Australia
Ini adalah bunga-bunga tanaman yang ada di sini. Namun jika Anda masuk ke sini, dia ada spesies-spesies bunga yang cuma ada di Australia yang telah ditanam di tempat ini. Specially made for Australian Memorial Park, ya. Anda akan masuk ke kawasan ini dan Anda lihat kecantikannya sendiri. Oke. Sangat wangi tempat ini. Bersih dan wangi dan sentiasa ditrim dan dijaga oleh anti-anti kita yang bertugas di sini, ya. Sentiasa dijaga. Oh, bunga dia sangat lain di sini nih. Ya, ada bunga-bunga tertentu yang tidak ada di tempat lain tapi ada di Australia. Anda lihat sendiri di sini, ya. Anda lihat sendiri. Conteng tugu denda 100 ringgit. Ada TV, ingat ada rekaman nih. Jangan main-main, kenapa lupa War Memorial for Australia, ya. Anda harus tahu beza dia, bunga yang ada di Australia, tempat tugu untuk Australia, dan ada tugu untuk British. Anda baca sendiri, dia ada terjemahan dia untuk bahasa Inggris dan bahasa Melayu. Sangat cantik dia punya sculpture nih. Rasanya sculpture dia sangat susah dibikinnya, tapi tahan dia, saya tahu sampai bila-bila pun memang akan tahan lah. Anda baca sendiri sejarah dia dalam bahasa Melayu pun Anda lihat sendiri, ya. Di sini kita lihat tanamannya sangat wangi. Pokok-pokok yang tamannya di sini ada yang tiada. Ini bunga-bunga yang ada di Australia ada di sini. Nih contoh dia. Ini bunga yang ada di Australia. Ya, sebelah kiri kita nih. Ini tugu, tempat lokasi tempat menghargainya Australia, askar Australia, Taman Australia. Ya, dipanggil Taman Australia. Saya ada kasih tunjukkan di dalam saya punya description video di mana Anda lihat sendiri. Oke. Sangat cantik. Saya suka bunga dan bunga-bunganya sangat wangi. Oke, sangat bersih dan wangi. Anda dilarang membuang sampah di sini dan menconteng, ya, mengotorkan tempat ini. Dijaga dengan begitu teliti dan bersih sekali. Respect lah. Stay off the grass, jangan pijak sembarangan. See? The Memorial Garden is dedicated to the memory of 1,800 and 600 British. Tadi itu kita tengok taman yang dibina untuk Australia. Sebentar lagi kita akan lihat taman yang dibina untuk British, ya. Terus menyaksikan video ini. Anda lihat sendiri bendera Australia. Dilarang mematahkan pokok bunga apa segala di dalam ini. Anda tidak dibenarkan sama sekali. Dan ini adalah taman yang dibina khas untuk tugu peringatan British. Ini adalah kawasan taman ini terbagi kepada Australia dan taman British, ya. Di dalam ini dan ada dua taman di mana Anda boleh jalan-jalan di sini, yang itu tidak dispesifikasikan sebagai taman apa, namun dua ini dispesifikasikan sebagai taman British dan taman Australia. Dan sekarang yang kita lihatnya adalah pokok-pokok bunga yang ada di British. Namun ada juga spesies yang ada tempatannya, namun ada 2-3 spesies yang memang British. Ini dia tugu peringatan British England. Oke. Kita lihat sendiri, dedicated to lasting memory of 641 British servicemen who died in terrible circumstances in Sandakan Prisoner of War Camp on the Dead March 1943. Oke. Ini adalah taman yang dibina untuk British. Ini adalah Royal Regiment of Artillery. Oke.
from 1943 until 1945. You can see how many regiment here. Yes, you can read. Oke. Berbeza kan bunga dia dengan yang di sebelah, tidak sama. Bunga macam yang rose di sebelah itu adalah bunga-bunga yang ada di British, ya. Anda lihat sendiri cantiknya taman, dia memang sangat wangi dan bersih. Saya bagi 5 star kebersihan di sini, di mana tukang kebun dia, tukang bersih tempat kawasan ini memang bekerja dengan begitu teliti sekali, sentiasa mentrim. Oke. Ini adalah kawasan khas di mana Anda boleh jalan-jalan di sini. Ini tiada spesifik dia, Anda jalan cuma tempat laluan saja, ya. Anda lihat begitu banyak pokok yang telah dijaga, dipagar agar tidak dikacau sekalipun. Ya sendiri, sangat cantik tempatnya. Saya suka bunga dan saya suka bunga-bunga orchid yang ada di sini pun sangat luar biasa cantik, subur dia. Dan Anda lihat sendiri taman ini yang dijaga begitu baik sekali. Tempat ini lebih cantik kalau waktu malam bagi saya lah, lebih sejuk dan lebih cantik. Ada juga kolam, kolam. Kolam tersebut pada pandangan saya untuk menyiram pokok-pokok bunga ini, ya. Tanaman biasa yang kita lihat. Dan seterusnya kita lanjutkan perjalanan kita menuju ke tempat yang seterusnya, ya. Tidak besar, dia cuma dibuka untuk beberapa tempat. Dan di sini Anda lihat sendiri, yaitu name, sangat cantik. Anda lihat sendiri, tanamannya sangat subur di Kundasang Ranau ini karena cuaca dia sangat sejuk, sesuai untuk bunga-bunga yang cantik. Ini adalah tempat rest, yaitu tanda nama orang-orang yang terkorban di dalam peperangan ini. You can see on the left side there's a name, the name of prisoner of war that was lost during this march from Sandakan to Kundasang. Dan itu adalah istri saya, sangat cantik tempatnya. Anda lihat sendiri, dia ada pool, ada kolam, ya, yang dibiarkan secara nature, sangat cantik, ya. Sini Anda boleh berehat dan berjalan. Lest we forget, Anda sentiasa bisa nobari kita, dan kita tidak akan pernah lupa jasa-jasa pengorbanan kalian semua. Rest in peace for all victims of this world, ya. Oke, saya ambil gambar daripada nama yang pertama. Anda lihat sendiri, bermula daripada disusun dengan halus, dengan baik, di printed di atas marmer, ya. Anda lihat sendiri, ini adalah nama-nama yang terkorban di dalam penjajahan Jepun tersebut. Mangsa, POW, prisoner of war, tahanan perang yang tewas dalam perjalanan menuju ke Kundasang. Anda lihat sendiri begitu ramai. Ini 175, Anda lihat sendiri, ya. Nama-nama. This video making people appreciate
our history of Sabahan. This is our own history being recorded live for me, for you guys to watch, for you guys to see. Oke. Saya rekam satu persatu untuk tatapan semua. Sekiranya pun video ini jika dilihat secara internasional, Anda boleh lihat sendiri. Mungkin keluarga Anda ada di sini, ya. Ngoyang kamu mungkin ada di sini. Yang tidak dapat datang ke Sabah, Anda boleh lihat sendiri. Bukan sedikit ya. Mangsa korban tersebut bukan sedikit. (641) ini adalah jumlah askar British yang terkorban. Oke. (641) adalah jumlah askar British yang terkorban. Ingat tuh 641. Dan itu adalah agama ipar saya dan adik saya sedang duduk penata. Dan ini sebelah kanan saya nih adalah nama asal askar Australia yang terkorban. Oke. Panjang nama dia. Kita akan ambil satu persatu. Pada E, Australian POW. Anda lihat sendiri. Bukan sedikit ya, ribu. Sekarang pun sudah 351. Ini adalah askar Australia yang terkorban. Terima kasih kepada sejarawan negara kita, khususnya Sabah, yang mencari nama mereka satu persatu untuk diletakkan sini sebagai satu tanda ingatan sejarah hero askar Australia dan British yang terkorban dalam tragedi ya. Lihat sendiri. Bukan sedikit. Rekaman ini memerlukan kesabaran. Kita buat satu persatu secara perlahan sehingga selesai
Dan kini kita telah sampai nama ke 879. Oke, seterusnya dan yang seterusnya yaitu nama ke 968. Ini adalah askar-askar Australia sekali lagi. Again, ini adalah askar-askar Australia yang terkorban. Kita lihat sendiri. Ke 1144, kan sedikit ini korbannya, ribu. Anda lihat sendiri ada yang meletakkan gambar kenangan. sangat bersejarah tentang ya orang-orang yang berkorban dan terkorban semasa membina lantasan terbang Jepun, tahanan perang yang dibawa daripada Singapura menuju ke Sendakan dan ke Rano Kundasang. Oke, kita sudah dekat sampai ke penghujung. Terima kasih kerana menonton channel saya, video saya ini. Semoga ini bermanfaat, semoga bermanfaat menjadi ilmu kepada kita semua, pengetahuan tentang sejarah kita di Sabah. Itu dia 1759 nama yang terakhir, dan yang terakhir 1787. Maka dengan itu selesailah saudara rekaman kita, masa untuk bergambar bersama keluarga, berehat, melihat pemandangan Pekan Kundasang ini yang sangat indah. Oke, terima kasih kerana menonton channel saya dan teruskan bersama dengan saya Adi di dalam channel saya ini. Terima kasih pada yang sentiasa menyokong, melihat perkembangan video saya dari masa ke masa. Thank you all. Jangan lupa like, share, dan subscribe ya. Bye. Have a good day everyone. Itulah orang putih suka datang sini. Oh, ada video. Iya. Dan itu berakhirlah sudah rekaman kita di Kundasang Memorial Park. Saya akan akhiri episode kisah kali ini dengan dokumentasi sedikit foto tentang imbasan kisah Kundasang War Memorial ini, bagaimanakah ya wujud. Jadi Anda semua terus menonton akhir episode ini ya. Terima kasih semua kerana menonton. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Bye.